Ja nüüd muidugi siis Bhagavad Gita 4.9 minu ja meie kõigi aegade lemmikväärses. Aga eesti keeles ma alles proovin seda öelda. See, kes teab neid viise, kuidas mina ilmun ja minu tegevusi, ei sünni enam uuesti siia materiaalsesse maailma pärast siit kehast lahkumist, vaid jõuab minu taevariike, o Arjuna. See, kuidas Jumal laskub oma transcendentaalsest mitmekesisest elupaigast, seda juba kirjeldati 6. verses. Vaatame 4.6. Läbi oma seesmise väe ja energia, sest ta saab tulla sinna, kus ta soovib. See, kuidas Jumal tuleb, on seal kirjeldatud, selgitatud. Ja see, kes suudab aru saada seda tõde, kuidas Jumal ilmub, kuidas Jumal isiksus ilmub, see on juba vabastatud materiaalse maailma ahelatest. Nendele palvetele Jumal alati vastab. Ja seetõttu ta läheb tagasi Jumala kuningriiki kohe pärast selle materiaalse keha lõppu. Selline elusolendi vabastamine materiaalsetest sidemetest ei ole sugugi kerge. Impersonalistid ja joogid saavutavad valgustuse ainult pärast pikka muret ja pikki katsumusi ja pärast paljusid sünde. Ja isegi siis see valgustus, mis nad saavutavad, sulanduvad ühte siis mitteisikulise brahmansjöteriga, mis on Jumala oma tegelikult. See on ainult osaline. Ja alati on siis see risk, et naasta siia materiaalse maailma. Ja see kõik, ma tean, olen kursis sellega. Aga Jumalale pühendunu, lihtsalt saades aru Jumala keha transcendentaalsest loomusest, sellest, milline Jumala keha on ja Jumala tegevustest, jõuab Jumala asupaika pärast selle keha lõppemist ja ei riskeeri enam sellega, et peab tagasi tulema see materiaalse maailma. Kas pole mitte suur õnnistus kogu see värk? Kogu see asi. Brahma Samhitas 5.33 on öeldud, et Jumal on palju erineva vorme ja kehastuse inkarnatsiooni. Advaita Makyuta, Anadi Mananda Rupa. Kuigi seal on palju transcendentaalset erinevad kehased ja Jumala kujusid, nad on siiski kõik üks. Ühest allikast ühesugused, kõik üks sarnase vibratsiooni energiaga. Ja need on kõik üks ja sama Jumala kõige kõrgem isik, meist ülem. Me peame aru saama sellest faktist ilma väärtõlgendusteta. Kuigi seda ei suuda mõista näiteks madalad kooliõpetlased ja siis
empiirilise filosoofia, sest nad ei usu Jumalasse, nad ei usu, et Jumal suudab võtta kuju, nad ei usu, nende usk on väga väike, nad ei ole harjutanud religioone või midagi sellist, sellepärast nad ei suuda mõista neid asju. Niipea, kui nad usuksid ja loeksid pühakirja, nende see teadus areneks sobilikus intelligentsis, väga heas suunas. Aga selleks on vaja kahte asja, uskuda ja lugeda pühakirjas. Ja nii nagu on öeldud Vedades, Purushavadini Upanishadides, Eko Deva Nijal Lena Nurakto, Bhakta Vyapirti Antarat. Üks Jumala kõrgem isiksus on igavikuliselt seotud kõikide transcendentaalde vormidega, mis on erinevates suhetes temale pühendunutega. Erinevad taevad on erinevates religioonides, erinevates uskudes. Ja kõigis nendes on erinevad siis need jumalused, abivalmisvaimud ja erinevates, kõikide religioonide erinevates taevastes. Aga kõik need religioonid on üks ja sama Jumal loonud. Ehk siis kui sa käed budistlikes taevastes õppimas või kristlikes taevastes õppimas või siis, mis on Krishna teadvus, siis kõikides neis on erinevad need jumalused, kes ka aitavad. Selles mõttes, et see vaimselt, kui sa usud, siis sulle avaneb juurdepääs nendele taevastele. Ja mida suurem on sinu usk ja mida rohkem sa järgid need Jumala õpetusi, seda parem ja kergem sujuvam on sul see juurdepääs nendele erinevate religioonide vaimsetele taevastele, kus need jumalused lahked jagavad õpetusi. Võite lugeda nende kohta. Budism ja isegi Milarepa oli budist, kui ma ei eksi. Et ka budistliku vaimse taeva liikmed on väga ilus. Nüüd mul jõudis kohale, mis uskud oli. Ja süsteem hõlbustab arusaamist, süsteem ei ole paha selles mõttes. Ja seda vedakirjandusel õigusis, ehk siis, mis siin just säädati, seda kinnitab see väärs. Jumal siin Bhagavad Gitas, Jumal ise ütleb seda. See, kes teab minu ilmumisi ja tegevusi, minu transcendentaalset loomust, pärast sellest kehast lahkumist ei sünni enam siia materiaalsesse maailma, vaid jõuab minu igavikulisse asupaika Arjuna. Bhagavad Gita 4.9, väga ilus, imeilus, meie kõigi lemmik. See, kes aktsepteerib seda tõde, toetudes nende vedade tugevusele, läbi vedade tugevus ja toetudes Jumalale, uskudes temasse ja kes ei raska aegases filosoofilistes arutlustes, jõuab parimasse, kõrgemasse seisundisse valgustuses, mis on võimalik. Kõrgemasse seisundisse jõuab selline nime. Lihtsalt aktsepteerides seda tõde läbi usu, me saame ilma kahtluseta valgustuse vabastatud. See, kuidas meie hing suhestub Jumalaga, on samuti erinevates religioonides erineval viisil kirjeldatud ja kõik need erinevad Jumala kehastused ka mõjutavad erinevat inimest. Ja siin siis on vedakirjandus on selline koht nagu Tatvamasi. Seda ma täpselt ei tea, aga
et siin on rakenduses sellise puhul ja igaüks, kes saab aru Jumal Krisnast, et tema on kõrgem Jumal või kes ütleb Jumalale, sina oled ülim brahman, ülim preester ja kõige kõrgem Jumal, see kindlasti kohe vabastatakse. Ja selle tagajärjeks on ka, et ta saab sinna pääseb taevarekki ehk siis transcendentaalsesse suhtesse Jumalaga. See on garantii, see kohe juhtub alati. Piiblis on see koht, et nii avaneb teile, ma ei mäleta, nõnda avaneb teile rohkel määral, siis see pääs Jumala kuningrikke, Pauluse kirikus. Ja ma pääst ei mäleta, aga need on ka väga ilusad kohad ja niipea kui keegi aktsepteerib mõnda Jumala avatari, näiteks Jeesus Kristust, kohe ta päästetakse, et see ei ole raske teha, aga selleks on vaja usku ja selleks on vaja lugeda pühakirja tahtlikult või midagi, palvetada tahtlikult ja uskuda näiteks. Ehk siis teisisõnu, selline usku, Jumalale ustav, pühendunu saavutab täiuse. Ja seda ka kinnitab siis järgmine väljavõtte vedadest. Tammeva vidit vati mrtjumeti, nanjah panta vidjat janjaj. Ja meil on võimalik siis saavutada perfektne täiuslik valgustuse vabanemine sünnist ja surmast, lihtsalt teades Jumalat, Jumala kõrgemat isiksust. Ei ole teist teed, et saavutada selline täius. See, et seal ei ole teist teed, tähendab seda, et see, kes ei aktsepteeri Jumal Krisnat kui Jumala kõrgemat isiksust, on kindlasti ignorantne, rumal. Ta on nimelt pannud silmad kinni selle tõe ees. Ja lihtsalt rumal ja loll. Ja selle tagajärjeks on, et ta ei saa saavuta päästet. Ta ei saavuta päästet kohe lihtsalt, ta ei saa päästet kohe. Ehk siis teisisõnu seletavalt, et ta lakub siis meepoti lihtsalt välist külge. Või siis interpreteerib Bhagavad Gitat vastavalt omale madalale haridusele, toetub oma kooliharidusele. Sellised empiirilised filosoofid võivad arvata, võivad võtta väga olulise positsioone materiaalses maailmas. Aga see ei tähenda veel, et nad on kvalifitseerunud päästeks. Et see, et sul materiaalses maailmas kõrge positsioon ei tähenda, et sa oled valmis päästeks või vabanemiseks. Selleks on vaja kahte asjad, uskuda ja lugeda pühakirju või uskuda ja palvetada. Sellised ennast täis puhtud madalad õpetlased peavad siis ootama Jumala halastust, Jumala teenrite poolt. Ja seetõttu me peaksime arendama ennast Krishna teadvust, uskudes ja läbi teadmiste teades ja sellisel viisil saavutama täiuse. Aitäh, seni. Bhagavad Gita 4.9.